Indian Red Cross Society West Jaintia Hill District Jawai Hinin Kasni Apsotari Kalapelong Yaka Jingsenyang Snam Blood Center Jawai Civil Hospital Panalir Halor Kapang Kaboong give plasma share life share often Hachwa Kani Ladon Kajingilang Balapenya da Uba W Lungdor Chairman IRCS Hakabala Yorui Kajinkra na UAN Savian General Secretary IRCS Meghalaya State Branch Shillong ka Dr. P. Shylla Medical and Health Officer Blood Center Kinong Senyang Snam Nalor Kiwede ka Dr. P. Shylla kalaong ka Jing Senyang Snam kalong ka Wei ka Badan Kam kumta ka Jing Ai Jing Hekai Awareness kalong ka Badan Kam halor kani ka Benta ha ka Ju ka Po kalakan tukum Kinong Senyang Snam kidai Banlong Kinuksa Yaka Layatu bana kaliang ka Indian Red Cross Society West Jaintia Hills District Chawai kalashim yakane kalaban lej aisnam kalong halor ka nongrim banya rapmar kaliang ki paraman simpru ki badon kam kerki yakasnam hakanu kanu kapua bat kanlong ka jingker khu yakiwe hakani kasni ladan hadu apu arngut kit khot ka IRCS kibala senyang yakasnam bat lapen kut yaka jingelang da ki kentien ai kublai na umma o lalu district secretary ka IRCS West Jaintia Hills District Jawai Thằng ba được nóng. Kajing na pa nakaliang to department nakaliang to office hi kadiri ba ginagana pag-awareness ka-awareness kita hakibon banta kabingilapan ay awareness improve kita di IEC material kita di media kita iman ka sipan jadi layak siya ini bantu priang awareness siapa kepalang blood donation siapa how important blood is the main kalenti kaba biang ha kan ai awareness ki we kita pi dalam kenuksa pi ban kam ban keren ban ong ban pang dari kitin ke action ke jile ki kaba ai kata kita big awareness to our society